Bonsoir à tous et bienvenue sur C17. Nous sommes en direct de la salle de l'Oratoire à La Rochelle pour un gala musique et handicap avec les acteurs à l'initiative d'Aurélie de l'association Musica. Bonsoir Aurélie. Bonsoir. Alors c'est un projet de votre initiative et vous allez nous expliquer parce qu'il y a d'autres intervenants qui vont... Absolument. Oui, on est très nombreux à intervenir ce soir. Alors avec l'association Musica, on organise le festival Ondes Classiques, mais tout le reste de l'année, en fait, on monte des actions de médiation musicale pour les personnes en situation de handicap, faire des actions inclusives autour du piano et de la musique classique. Et en voulant monter un projet sur La Rochelle, j'ai fait appel et j'ai rencontré Élise Noquet, et donc Élise qui est enseignante spécialisée au collège Marc Chagall de Dompierre-sur-Mer, et on a décidé de monter une action là-bas. Donc un piano est arrivé au collège. Donc on a mis à disposition, l'association a mis à disposition un piano au collège et on a construit, aujourd'hui c'est la deuxième édition, on a construit ce projet autour de la musique classique, la musique jazz, l'écriture et l'inclusion et le tous ensemble. Alors tous ensemble avec Annabelle de l'EHPAD Massieu. Bonsoir Annabelle. Et vous allez m'expliquer votre projet. Bonsoir. Oui, alors nous, c'est un projet en partenariat avec le Festival des Ondes Classiques et l'association Musica. Ils ont d'abord un atelier d'écriture où les résidents avec Unicité, les jeunes d'Unicité, dans le cadre d'un projet intergénérationnel, ont écrit un slam. Et puis mis en musique par Chantal Joussin, l'intervenante chorale. Ils ont répété pour faire ce que j'espère ce soir, un beau slam et qui concourt aussi en termes de poésie au concours national d'écriture de l'association AGES et Stop à l'isolement. On n'a pas encore la réponse, donc on croise les doigts. Voilà. Merci Annabelle. Alors, je vais vous laisser la parole parce que vous avez plein de choses à dire. Bonjour. Bonjour. Non, je sais pas. On va profiter de cette soirée. On va vraiment prendre du plaisir. Et à côté de moi, j'ai la adjointe du collège qui, du coup, a fait grandement partie du projet, de la réussite de celui-ci, puisque c'est un aménagement à organiser pour les élèves, surtout. Allez, je vous laisse la parole. Donc moi je suis Madame Fouillé, la principale adjointe du collège Marc Chagall, et je suis ravie que ce projet puisse aboutir avec un gala à l'Oratoire de La Rochelle. C'est un projet inclusif, c'est un projet qui fait vivre les valeurs de la République, l'égalité des chances et la solidarité aussi, et en plus de manière intergénérationnelle, donc cette année, pour la deuxième édition. Donc, voilà. On va laisser la parole à Tariq qui enchaîne le slam, la danse, le hip-hop. Oui, plutôt sur le volet danse. En tout cas, je tiens à remercier Aurélie d'avoir mené ce travail de fourmi avec du cœur. Et voilà, les projets inclusifs, ça nous parle. Et merci Betty qui nous accompagne avec les jeunes de l'IME pour une petite présentation que vous verrez tout à l'heure, accompagnée du pianiste. On remercie les artistes présents ici ce soir, le collège Marc Chagall qui fait un travail remarquable également, l'équipe pédagogique, les élèves de Dompierre, Élise, Betty de l'IME bien évidemment, les artistes, et voilà, on va passer une très très bonne soirée, une soirée inclusive et ça c'est fondamental. Et voilà, je crois que j'ai tout dit, mais je suis juste un petit élément parmi vraiment ce gros projet. Et bravo encore une fois Aurélie qui a su mener ce projet à bien. Et on s'en félicite. Merci Tariq. Alors je vous laisse la parole parce que l'IME c'est important quand même. Je vous laisse avec ces élèves de l'IME. Donc je rejoins ce que dit Tarek, c'est que nous on travaille beaucoup avec l'inclusion et voilà, de travailler avec le collège et de faire un mélange et de montrer aux jeunes ce que nos jeunes aussi savent faire. Je trouve que la cohésion elle marche bien à travers la danse, à travers le chant, la musique, c'est de la culture et puis c'est un moyen pour faire intégrer tout le monde. Donc on est très fiers de ce projet, de travailler ensemble. Oui. Un grand projet d'intégration. Alors on va... Un projet d'inclusion et d'ouverture culturelle. Allez, on va regarder le spectacle parce que c'est magnifique. Et puis Aurélie, merci. Tous les enfants ont fini de manger. Merci à vous. Moi je suis Aurélie Kikosmilin, mais je vous dirai un tout petit mot tout à l'heure. Pour débuter, je vais d'abord passer le micro au la représentante du CCAS de La Rochelle. Merci. Bonsoir.
Regarder réussir ces enfants apporte un véritable enchantement. La victoire de les voir trouver leur voie fait naître en nous une grande joie. Changer de métier est une sacrée victoire. De leur deux à comprendre, ça fut la gloire. Se balader dans les endroits merveilleux sont les victoires de la vie et des yeux. Réussir dans son milieu professionnel est une des choses les plus belles. Et lorsque je vois le sourire de ma mère, de mes réussites, je suis émue et fière. Dans mon enfance rebelle, j'ai été quand devant la porte de ma prof, je pissais. Pourtant, c'est l'école qui m'a changé. Aujourd'hui, je suis libre de faire ce qui me plaît. Et moi, je me rappelle un jour où je me suis marié, j'ai arrêté de faire le con et je me suis rangé. Mal à l'aise en société, je l'ai été. Je me sentais intimidée. Devant vous, je n'aurais pu parler. À Massieu, aujourd'hui, enfin, je peux oser. Et à tous vous dire merci et bonne soirée. Sauver ma fille d'une longue bataille, trop petite et légère, sortie du bercail. Mais malgré sa petite taille, la voir adulte aujourd'hui, c'est génial. Se battre contre la maladie est une grande victoire. J'ai connu des souffrances et des coups du tour. Mais à la fin, on gagne en force et on se renforce pour affronter une vie sans entorse. Ma victoire la plus belle, c'est quand j'allais danser. En sortant du cabaret, la foule m'acclamait. J'avais gravi les sommets portés par le succès. Victoire, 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 qu'elle soit grande ou petite, marrante ou déroutante, chaque victoire est un cri, une dinguerie. Victoire, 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 décevant, nous oblige à rester dans le vent et aller de l'avant. Élever 4 garçons a été source d'espoir. Leur peut la mourir dans la douceur du soir. Pour finir, qu'elles soient grandes ou petites, nos victoires se terminent soit dans les larmes de joie, soit dans les petits mouchoirs de soie. Et là, tous ensemble. Victoire, victoire, victoire. Marrante ou déroutante, chaque est un cri. Le hasard, ça peut être tout, comme la chance dans la vie, comme la chance au loto, au travail, au collège. Mais moi, j'ai vu que le hasard. C'est comme une chance dans la vie. Pour une belle vie, il faut de la chance pour soi et ses parents. Les moments de la vie, les plus beaux ciels, les rivières, l'été, le sport, mes amis, tout ça, c'est le hasard. Le hasard nous forge, il fait tout autour de nous. C'est l'œuvre de quelque chose que l'on ne contrôle pas.
Le monde est fait de hasard. Cela provoque des rencontres, des amitiés, un tournant dans nos vies. Laissez-vous prendre dans une vague, une chose incontrôlable. Laissez-vous prendre en bateau, laissez-vous guider dans l'inconnu. Je ne m'attendais pas à cette chance de te rencontrer. Dans ma vie, quand je t'ai vu, tout est devenu plus positif. Je me suis crue au loto. C'est comme si j'avais gagné en te rencontrant. Tu es devenu mon hasard, comme par hasard. On a une chance sur 1 million de gagner au loto. Comme par hasard, il y a de la place sur le parking. Comme par hasard, il y a plus de glace à la vanille. Comme par hasard, la pompe à essence est fermée. Comme par hasard, j'ai perdu les clés de la voiture. Comme par hasard, aujourd'hui, j'ai la tête à l'envers et les idées mélangées. Aberrant. Personne n'est apparu dans ma vie comme si de rien n'était. Plusieurs faces de ce dé, mais c'est toi que j'ai préféré. Plusieurs personnes sur mon chemin, mais la seule personne qui m'est marquée, c'est toi. Le destin est incompréhensible. Le destin est comme une roulette russe. On ne sait jamais sur quoi elle va s'arrêter. Il y a des épreuves dans la vie, mais j'espère que tu m'en seras pas une. J'aurais beau bien essayer, mais c'est dur de suivre le destin. C'est quoi le hasard? Je peux te dire, la tête à l'envers, c'est quelque chose de compliqué, pas facile de l'expliquer. Des fois on a de la chance, et parfois c'est pas de France. Le monde à l'envers. Quand on joue, on peut gagner, mais aussi perdre. Moi, je préfère gagner. Car ça me fait plaisir. Je suis content. Et je vais rejouer. Certains ont plus de chance que d'autres. Mais l'essentiel, c'est de prendre le temps. De se concentrer pour bien faire les choses. Avec le hasard, on peut être chanceux ou malchanceux. Mais c'est comme au loto, on ne peut pas être les deux. Le hasard, c'est la chance de gagner dans sa vie, de ne pas connaître les gens toxiques, de trouver les bonnes personnes, de s'engager, de gagner au loto 1 million d'euros. Et à ce moment-ci, tu es arrivé et tu as changé le cours de ma vie. Je me suis crue au paradis. Ça a été un beau hasard. Tout est le résultat de quelque chose que l'on ne contrôle pas. Le fait même d'écrire ce slam, c'est le fruit du hasard. Grâce au hasard, tout peut arriver, que ce soit visible ou non. Le hasard fait la vie, la mort, le bonheur, le malheur, et plein d'autres choses encore. Le hasard, on ne l'anticipe pas. On ne sait pas ce qui nous arrivera. On peut rencontrer quelqu'un qui nous chamboulera. Ça peut faire peur dit comme ça, mais c'est le hasard. Avec le hasard, on ne peut pas savoir.
Tout a commencé quand je l'ai rencontré. C'est ce jour-là que ma vie a totalement basculé. Je suis tombée amoureux. Une colombe venue des cieux, nous étions liés pour toujours et à jamais. C'était ma reine, reine de mon château, reine de mon cœur, et plus tard, mère de mes enfants. C'était l'amour absolu, mais un jour, une bataille est survenue. J'étais amoureux, je t'ai aimé et j'ai eu peur. Il voulait s'emparer de la seule chose qui me rendait fière. Je me suis battue pour elle, persévérant et humble. Quand on est chevalier, il faut être sans pitié, courageux et loyal. La vie est pleine d'obstacles, mais il faut rester fort et faire preuve de courage. J'avais une montagne à gravir, un ruisseau à franchir, j'étais perdu, je voyais le noir comme au fond d'une grotte. J'ai avancé encore et toujours faire face. Un loup devant moi, je le fais fuir, je ne suis pas au bout, le chemin ne fait que commencer. Je suis apeurée par les araignées dans la forêt qui tissent leur toile. Mais je vois dans leur toile la clé du courage. Ainsi armé, je continue d'avancer, toujours loin dans la forêt. Je rencontre un vieux sage, il a lu dans mon âme. Il m'a appris des choses que je ne savais pas. La peur est un pieu, il faut l'affronter avec courage. La peur est un lieu sûr. Il faut toujours se relever, se sauver soi-même. Maintenant c'est différent, je suis là, j'ai grandi, je me suis assagi, je suis toujours là, debout, comme vous, devant vous, toujours à me battre. Il faut garder ses promesses et toujours se relever. Cette dame amoureuse a tenu sa promesse. A tenu sa promesse De ne pas trahir son cœur. De ne pas trahir son cœur. Merci. Elle a donné la vie, c'est grâce à elle que nous avançons, c'est grâce à elle que nous avons des ambitions. C'est grâce à sa lumière qu'elle a sauvé sa terre, c'est grâce à sa lueur qu'elle nous sauvera de l'horreur. Il faut la remercier pour son courage, sa bienveillance et sa force. Nous sommes sauvés de ces guerres interminables, nous sommes sauvés de ces guerres insoutenables. Le roi s'est battu. Le roi a perdu. Le roi a rêvé. Le roi a gagné. Quand je ne peux pas voir mes amis, je le retrouve sous forme virtuelle. Minecraft, Clash of Clans et plein d'autres jeux encore. Je rigole avec eux comme s'ils étaient à côté de moi. Nos réseaux nous aident quand on s'ennuie. On aime être aidé quand on s'ennuie et on les remercie. Internet, des applis pour discuter, moi je ne les utilise pas beaucoup. Je préfère les jeux vidéo, mais en réseau. Matin, midi, soir, il ne trouve que ça à faire. Scroller sur les réseaux sociaux. Mais il y a plein d'autres choses à faire, comme faire des jeux vidéo, sortir avec ses amis. Ils y sont tellement collés qu'ils en ont mal à la tête. Ceci fait s'arrêter en leur montrant la vie sans écran. Il fait beau, c'est le moment pour faire du sport dehors. Le silence me fait passer par toutes mes émotions. Il me renferme sur moi-même et il me fait stresser. Le silence ne me donne pas confiance. Le silence, je ne le supporte pas. Il n'est pas bon pour moi. Cela me fait penser à mon passé dont je ne veux pas parler. Le silence me donne des frissons, comme une sensation de tristesse, de colère, como une sensation de tristeza, de furia. Le silence, l'absence de parole, le vide. Je reviens vers quelque chose de nouveau. Tout devient plus beau. Après un moment de doute, quand ta vie est compliquée, tu n'arrives plus à penser,
Tout le monde t'a blessé, ça t'a fait mal. Le silence sera ton foyer. Il va te renforcer. Dans un monde de violence, dur et fort comme la pierre, ça s'impose. C'est un monde, une évidence, le silence. Tu mets tout en pause, plus personne ne cause. T'as plein d'idées et au final, ça m'a touchée. Parfois ça blesse, personne ne te parle, un gros blanc qui s'installe. Qu'est-ce que j'ai fait de mal? Silence étouffé, personne ne veut plus parler. Mais moi, je veux l'avouer, je veux vous montrer tout ce qu'on a fait. Apparemment, c'était tabou. Mais c'est vrai, je veux casser le silence, dévoiler la violence, révéler la violencia. Le silence peut être une peur de parler, de s'exprimer, un moyen de se cacher sans rien dire. Parfois on ne se rend pas compte, on ne parle pas. On reste dans l'ombre, on attend que ça se passe. On perd ses moyens, on ne dit plus rien. Quand on a peur ou honte de ce qui nous arrive, on ne sait plus où se placer. Le silence est alors un moyen de se retrouver, de réfléchir sur soi quand on ne se sent pas bien, quand on ne sait plus quoi penser. Cuando ya no se sabe qué pensar. Je ne parle pas, je fais chute, je ne fais pas de bruit. Quand quelqu'un dort, quand quelqu'un parle trop, quand tu es en formation, en réunion. Quand il y a quelqu'un d'autre qui travaille, dans notre classe, et en inclusion, bien sûr. Merci. C'est difficile pour moi d'être silencieux. C'est plus facile quand on est tendu. On écoute la musique. Et quand je dors, on entend les mouches voler. Plus un bruit juste au réveil. Ne pas pouvoir dévoiler ma vraie personnalité. Vivre dans un monde sans pitié et incompréhensible. Être enfermée comme dans une bulle. Voir les autres comme des imbéciles. Se sentir incomprise et ne pas comprendre. Alors on finit par se taire, rester dans le silence. Heureuse de tout comprendre, se sentir bien sans être jugée, mais se sentir seule. Alors, parfois, j'arrive à le briser, à montrer qui je suis. Et maintenant, j'assume qui je suis. J'assume d'être différente, et je ne changerai pas pour vous. Soy quien soy. Le silence, c'est avoir peur de faire germer cette fleur. Garder pour soi toutes ces souffrances, c'est accepter la violence. Quand j'ai besoin de silence, je me réfugie dans la nature. C'est savoir se poser et écouter son cœur. On peut parler en silence, on peut rire en silence, on peut avoir des tas d'émotions en silence. Mais trop de silence nous renferme. Ça peut être perturbant, on ne peut pas s'exprimer, on y reste bloqué. La peur de parler, de pleurer, de s'énerver. On y reste calme comme s'il n'y avait rien. Pas de problème, pas de peine. On n'est plus la même. On ne dit rien pour ne pas inquiéter. Envie de s'arrêter, on ne peut plus respirer. Ça nous étouffe, personne ne comprend, on se sent seul, ça nous stresse, nous angoisse. Devant eux, le silence. On ne sait pas quoi dire. Ils ne nous acceptent pas, ils ne nous écoutent pas et le silence peut nous vexer. Nous faire peur, un vide en nous, besoin de parler. Le silence nous laisse seuls pour nous recentrer. Des questions, on s'en pose et on se demande qu'est-ce qu'on fait ici, qui on est, pour rester dans ce silence interminable. Para quedarme en este silencio interminable. Le silence est un instant où on se fait confiance. On pense, on parle avec soi-même en toute honnêteté.
Le silence, c'est pas être triste, être en colère. Le silence est un instant d'insouciance, de bienveillance. Au moment du silence, on imagine, on réfléchit, on invente. On se crée des scènes, on se pose des questions sur nous-mêmes, sur qui on est vraiment, sur ce qu'on voudrait faire plus tard. On se demande, on réussira dans la vie? À ce moment-là, qui sera fier de nous? Le silence nous inspire. Le silence est ce que je ressens souvent, ce besoin de me renfermer sans faire exprès. Je me demande à quoi je ressemblerais plus grande, si j'aurais un beau métier d'avenir, une vie où je serais bien, si je réussirais. Parfois, j'aimerais revenir en arrière, changer les erreurs que j'ai faites. Le silence permet de m'enfuir de la réalité, de m'évanouir pour entrer en moi-même. Qui m'accompagnera jusqu'au bout de ma vie? Comment savoir si les gens sont hypocrites? Car on ne les connaît jamais réellement. Je t'écris cette fable. Assis sur l'herbe, je t'écris cette fable. On ne craint plus la solitude. Lorsqu'on possède en entier cette partie de bonheur, quand la vie est trop dure, viens, prends un verre d'amitié. On peut rire, pleurer, elle nous aide à se relever. On peut lui parler, lui confier tous nos secrets. On peut se tromper, se blesser, chanter, danser, crier, elle est toujours prête à aider. La amistad es mucho más que un sentimiento. C'est aimer, partager, exister. Un ami rempli de joie, de bonheur, il t'accompagne, te soutient, t'aide. Avec lui, tu apprends à aimer, à apprécier. Je me suis fait plein d'amis. Ils sont à temps plein dans ma vie. Ce sont eux qui me remontent le moral et avec qui je partage mes plaisirs. L'amitié est là, présente pour nous. C'est un trésor précieux qu'il faut garder pour toujours. Un lien si fort, une amitié. Ne pas se sentir bien, croire que l'amitié n'est rien, se faire moquer par les autres, ne voir que le mal dans les yeux des autres, alors ce n'est pas bien de garder le silence. Parler pour stopper la souffrance. Alors, à ce moment-là, on pourra laisser place à l'amour qu'on cachait au fond de nous. L'amitié n'a pas d'âge et peut traverser le temps. Nous étions amis, mais on s'est disputés. Un ami fou avec qui on peut rire. Tu m'as blessé. Un ami fou avec qui on peut pleurer. Nos amis nous soutiennent quand on est seul. On s'est tenu distance l'un envers l'autre. On soutient nos amis quand ils sont mal. C'est cet ami qui me rend joyeux, cet ami en qui j'ai confiance. Ce sentiment de ne pas être comprise est triste. Il est drôle quand j'ai besoin d'aide, il est toujours là pour moi. Avec mon ami, nous étions proches, on s'est aimés, il y avait des sentiments, puis des moqueries. C'est cet ami avec lequel j'ai le plus de complicité. Maintenant, quand je te regarde, je vois de la haine en toi. Unis par les liens indestructibles pour l'éternité, notre amitié c'est la plus belle des pirouettes. Peur de l'enfance ou peur de ressentir de la souffrance. J'ai vécu dans la bienveillance. Le monde adulte posera sur moi son emprise. L'étau de mon cœur se resserre. Pourquoi ne pas rester toute la vie dans les bras de sa mère? La flemme de quitter mes parents et ma sœur. Est-ce qu'un jour je quitterai leur cœur? Envie de retrouver le bonheur. Le temps court et je l'oublie. Je veux juste oublier mes soucis. Ma famille est ma source de vie. Je ne sais pas slammer, mais c'est divertissant de se diversifier. Il faut jouer le son. Je pervertirai la langue sans vergogne. Je t'avertis, je ne suis pas pervers. Ma feuille est prise de vertige quand les mots sur elle se déversent. Sans tergiverser, j'écris recto verso.
la boule au ventre quand je franchis la porte. Ma main tremble d'un seul regard. Je manque de force et au fond de moi, je suis morte. Malgré toute cette souffrance, je t'aime. Je me rends compte que je ne suis plus la même. Tu m'éloignes de ma famille, tu m'éloignes de ma seule raison de vivre. Chaque jour, je m'en veux. J'aimerais que tout s'arrange. Je fais tout pour pas te décevoir, mais je vois bien que rien ne change. Hélas, mon sourire s'efface en voyant tes yeux noirs. Renfermée sur moi-même, les larmes gravées sur mes joues apparaissent après les coups. Je n'arrive pas à me trouver belle. Sans toi, je veux voler de mes propres ailes. Tu ne le supportes pas. Une dernière fois, tes coups me touchent. Meurtri, à bout de force, je m'envole vers le ciel. Dans un monde où l'amour se joue en équilibre, deux âmes se cherchent. Mais leur destin les livre à un amour impossible, un rêve interdit où les cœurs se brisent. Les espoirs sont flétris. Ils se croisent, se frôlent, mais ne peuvent s'atteindre. Leurs sentiments grandissent sans penser à feindre. La douceur d'une étreinte, la chaleur d'un baiser. Leur amour est merveilleux et désespérant. Ils se regardent, se parlent, mais dans l'ombre du doute. Leur amour se consume, se perd et se déroute. Les distances les séparent, les obstacles les guettent. Leur amour se déchire, leurs cœurs se soumettent. Pourtant, ils continuent à rêver en secret. À l'amour impossible, à l'amour pacifié, ils se voyaient loin de la réalité. Là où l'amour triompherait de toute adversité. Mais la vie est cruelle, ne fait pas de quartier. Elle les éloigne, les sépare sans pitié. Leur amour impossible comme un triste horizon. Leurs chemins se séparent, ses destins s'éloignent. Aujourd'hui, ça fait 2 mois que je suis avec lui. Malheureusement, nous ne sommes pas unis. Chaque jour, je vis le désespoir. Ma joie s'est renfermée sur moi. Je suis comme un trou noir. Notre amour est toxique, comme un fruit exotique. Je pleure nuit et jour, je souffre jour et nuit. Mes larmes coulent aussi vite que la pluie. Toi et moi, c'est enfin fini. Toi et moi, on est détruits pour la vie. Je suis rongée de tristesse, car je ne suis plus sa princesse. Chaque soir, je crie de douleur, depuis que tu me plantes des poignards dans le cœur. Avant ce soir d'été, je pensais que nous filions l'amour parfait. En réalité, tu m'avais tout simplement capturée. Je me sentais oppressée, menacée, mais surtout rabaissée. Au revoir le désespoir. Mes valises sont déjà bouclées. Ce soir, je partirai au fin fond de la forêt. Est aussi belle qu'une hirondelle. Cette fille, si je la croise, je l'interpelle. Quand je la vois, mes yeux s'écarquillent et je pars en vrille. Si je le pouvais, je l'embrasserais. Si je le pouvais, je l'enlacerais. Si je le pouvais, je la marierais. Si je le pouvais, je lui ferais un bébé. Avant de la rencontrer, je vivais en enfer. Et maintenant, je vis au paradis. Je t'aime comme la rosée du matin, et si tu le veux bien, je te ferai un câlin. Je pense tellement à toi que je pourrais être un hors-la-loi. Tu es tellement jolie au point de me sentir épanouie. Ta beauté serait capable de faire de moi un coupable. Ton amour est tellement précieux qu'il me rend contagieux. Ta beauté me fait si mal au crâne que j'aurais besoin d'un Doliprane. J'aime te regarder, j'aime te parler, j'aime t'embrasser. Je t'ai tellement analysé, ça ne pourrait que bien se passer. Tu as mon destin entre tes mains, qu'en feras-tu à la fin? Elle est douce telle la beauté d'un ange, elle est présente et charmante, jolie comme une robe de mariage, telle une fille aimante. Tu sens la fleur de lys, tu as beau être né en Italie, comme tes doux cheveux lisses, ton nom sera toujours en italique. Tu éclaires mes nuits, tu es mon soleil le jour, mon cœur brille, vrille, tu es mon étoile scintillante. Ton amour me transporte, il va refermer ma plaie, je connais le monde par cœur, le même que ton cœur. J'ai le béguin, tu es mon crush, main dans la main, yeux dans les yeux, finir ensemble, heureux et vieux. Comme tous les matins, le réveil sonne.
6h30, la journée commence. Je mets mes vêtements, je ne mange pas mon petit pain. Petit coup d'œil sur Pronote, j'ai perdu confiance. Je pars à l'arrêt de bus, mon cours à la main, la boule au ventre tendue comme un arc. Arrivé au collège, je perds mes marques. Et c'est parti pour la journée. Un examen. Le stress monte et la petite voix arrive. Elle me détruit. Fin du contrôle, j'ai tout raté. Premier réflexe, un professeur pour m'aider. Je lui parle, il me parle, mais personne n'y arrive. C'est l'heure de manger. Je ne prends rien, je n'avale rien. Bientôt la fin de la journée, et j'espère que ça ira mieux demain. Je suis à bout de toutes ces insultes. Je n'en peux plus de toutes ces critiques. Je vis du malheur, je ressens de la douleur. Je suis tout le temps seul, dans la vraie vie ou dans mon esprit. Chaque jour, je me sens mal. Chaque jour, me vient l'envie de m'évader, de disparaître. J'ai peur de ce qui m'attend demain. Peut-être encore quelque chose de malsain. Je prie pour que demain soit un jour meilleur, sans pleurs, sans rancœur. Je manque de soutien, de confiance en moi, de réconfort au fond de moi. Je suis comme une feuille qu'on froisse. Quelle ordure! Je suis triste, faible, fatiguée, mort mentalement. Si je pars, personne ne le remarquera. Si je pars, ils seront contents sans moi. Ne tenez pas compte du regard des autres. Ils se croient supérieurs à vous. Soyez comme vous êtes. Défendez-vous. Le harcèlement, c'est pas un seul répit. Le harcèlement, c'est le contraire de la vie. Le harcèlement, c'est être victime de moqueries. Le harcèlement, un malaise infini. Quand on le vit, on en meurt. C'est un poison qui nous détruit. Comme un oisillon qui hurle de douleur, qui pleure de souffrance. Le harceleur te provoque, te surveille et rôde comme un lion sur sa proie. Et ça recommence à chaque fois. On en souffre comme la mort. On a tellement envie que ça s'arrête, mais face à cette horrible douleur, tout seul, on est malheureusement impuissant. C'est pour ça qu'il faut en parler. C'est le seul moyen d'être aidé, sinon on s'en sortira jamais. Le harcèlement, c'est une horrible cruauté qui gâche notre vie, nous empêche de rêver. Le harcèlement est une douleur que l'on ne peut ni effacer ni oublier. Les souvenirs cruels resteront gravés, chaque minute est comme des heures. Le harcèlement est un enfer, il nous fait souffrir jour et nuit. Il nous fait faire des choses qu'on s'était promis de ne pas faire. Le harcèlement est une moquerie. Les idées noires tournent dans ma tête. Je veux quitter ce monde de fous. Sensation de ne rien comprendre à la vie. Chaque semaine est une boucle infernale. Que ressentent les autres enfants? Chaque jour, j'ai mal en moi. J'aimerais dénoncer dans les journaux. J'aimerais qu'on m'écoute crier ma haine. Seule, je laisse tomber, je m'oublie. Seule, je n'arrive pas à m'y faire. Seule, je perds confiance sans rien faire. Seule, je mets fin à ma vie. Chaque jour, un mot qui blesse, qui atteint. Chaque jour, une insulte qui revient. Chaque jour, il se sent plus bas que terre. Chaque jour, il a besoin d'air. Ça recommence tous les jours, ça recommence même en cours. Ça a commencé par de l'humour et ça finit en non-retour. Il laisse tomber, il se renferme, sans jamais y mettre un terme. Dès qu'il arrive à une nouvelle épreuve, il lève les yeux, les moqueries pleuvent. Sa vie est devenue un enfer. Dans sa chambre, il est plein de désespoir. Tous ensemble, ne laissons plus faire pour que l'avenir soit source d'espoir. Réagissons, car ça peut aller très loin. Réagissons, car le harcèlement détruit. Réagissons, car ça démolit. Réagissons, les victimes en ont besoin. Ça commence par des insultes, ça finit par la mort. Ça continue encore et toujours, jusqu'à ne plus voir le jour. Rentrer et pleurer, ne plus voir penser. Un jour, cette personne rentrera. Une corde à la main, un couteau dans l'autre, les larmes aux yeux. Pour eux, c'est un jeu, pour lui, c'est la fin. Pour certains, c'est fun, pour d'autres, ils y pensent tous les matins. Même sur les réseaux, ça arrive, de plus en plus abusif. Tu m'as éloigné du monde réel, jusqu'à ne plus voir mes rêves. J'y pense jour et nuit, jusqu'à pousser des cris. Comme on peut être bête quand on est plusieurs. Certains se sont excusés, d'autres me menacent encore. Des bleus sur le corps, jusqu'à terminer son heure, jusqu'à l'atterrissage du Condor, jusqu'à la mort du meilleur.
Tu les fuis, toutes les nuits, tous les jours le même circuit. Tu en parles de ce que tu vis. Est-ce que je subirai ça toute ma vie? C'est le 24 décembre. L'impatience nous attend. J'attends ce jour depuis longtemps, tel un enfant renfermé dans sa chambre. J'ouvre ma dernière case du calendrier. J'espère avoir des cadeaux. Quand je me réveillerai, le Père Noël sera passé. Ma mère prépare à manger pour le réveillon pendant que mon père imite le Père Noël. Ma famille complimente mon sapin de joli, beau, magnifique. La neige tombe sur ma fenêtre comme un tourbillon. Ma famille est heureuse. Ma famille rit. Ma famille est joyeuse. Je vais bientôt ouvrir mes cadeaux. Plus que 2 heures, bientôt l'ouverture. C'est l'enfer, je m'ennuie, mais bientôt je serai au paradis. L'année commence, janvier débute. Dans une semaine, l'école nous percute. Même si les vacances sont terminées, nous en avons bien profité. Les températures chutent, amènent le froid. Dehors, la neige commence à dégringoler. Tout près de la vitre, sous mon toit, je vois les feuilles enneigées se briser. Au loin, je peux voir arriver les oiseaux, murmurant des mots, mangeant dans des petits pots accrochés à un arbousier. Au printemps, la terre reprend vie. Au printemps, les animaux sortent de l'hivernage. Au printemps, la vie reprend du large. Au printemps, la nuit, la lune luit. Le soleil se montre, les flaques s'évaporent. Je lève les yeux et me laisse emporter vers le ciel. Tout ça pour dire comme les saisons sont belles. Le vent souffle sur sa peau bronzée. Le vent me rafraîchit, sa présence aussi. Elle a un air joyeux quand elle me voit. J'ai pris une rafale de vent quand je l'ai vue. Tout tourbillonne dès qu'elle danse. Le vent hurle en moi quand elle m'ignore. Il m'emporte si elle me sourit. C'est le sirocco quand elle n'est plus là. Quand je te vois, ça me fait l'effet d'une tornade. Dans la tempête, je ne vois que toi. Ton regard, c'est le vent, il emporte la terre. Tout s'écroule autour de moi. Je tombe et je ne vois que toi. Ton parfum est aussi frais qu'une rafale de vent. Ton odeur est aussi agréable que le vent sur la mer. Notre amour me fait penser à l'air pur. Tes yeux sont aussi puissants qu'un ouragan. The wind blows hard, it whistles in my ears. I'm shivering. I feel good. It reminds me of so many things, from happiness to sadness. Like in a bubble, no one can get me out of it. Everything mixes up. That's the wind of wistfulness. Le vent souffle de l'air, tel un ventilateur en été. Il est aussi froid que les glaciers en hiver. Il peut être aussi chaud que le feu, naturel tel une fleur sauvage, agréable comme du coton sur ma joue. Le vent souffle de l'air dans mes cheveux défaits et sur les feuilles tombées de cet arbre qu'il bouscule. Le vent souffle à l'extérieur, mais il souffle aussi en moi à l'intérieur. Le vent souffle, siffle à mes oreilles. À travers les volets de la fenêtre, le vent me chante ses comptines. Avant de m'endormir, il me raconte ses problèmes, comment il déplace les nuages et révèle le soleil. La douceur du vent me rappelle mes soirées difficiles. Le vent me baigne dans sa fraîcheur matinale. L'air de ce doux vent est si agréable. Il souffle si fort qu'il bascule mon cœur. Le vent est si violent qu'il me fait oublier mes problèmes.
C'est dit. Elle peut être là. Il fait beau. Amener le froid. J'aime ça. Ça caille. Il voit, sache les nuages, pour laisser sa place au soleil. Faut mettre un pull, car après, elle peut mettre malade. Il fait bouger les feuilles et j'aime bien l'observer. Le vent, c'est comme le chant de la nature. Là-haut, dans le ciel, les nuages dansent. Parfois il est doux, parfois il est froid. Parfois il est doux, parfois il est fort. D'autres fois il est froid et aussi chaud. Il fait chanter les feuilles des arbres. Il court et emporte tout avec lui. Le soir, quand je me couche, il siffle, me murmure, m'illumine, m'accompagne, me fait vivre. Le vent de bord de mer veut nous dire quelque chose. Il veut peut-être nous faire passer un message, mais lequel? Je ne sais pas, ça peut être n'importe quoi. Qu'il fait beau, qu'il n'est pas là, Mais s'il souffle encore et encore, il nous annonce une tempête. qui embarquera tout sur son passage. Ce message ne nous a pas gâtés. Finalement, je n'ai pas aimé sentir ce message, alors chute le vent. Et ça fait une belle chute. The seaside wind blows on the sand, biggest makes the sea mad. And make the leaves sing, the wind refreshes you with the icy breeze. On stormy days, they takes everything away. And leave me there with all my sadness in this world much more powerful than me. Lumière, tu es fragile comme un verre en cristal. Quand tu te décideras, je reviendrai vers toi. Mon verre déborde de bonheur quand je te vois arriver vers moi. Tes jolis yeux verts font ressortir l'éclat de ton regard. Le vert comme l'espoir, celui du trèfle à 4 feuilles. Le vert du renouveau des fleurs naissantes. Quand le moment viendra, j'irai vers toi. Je me noie dans tes beaux yeux verts. Son sourire est aussi brillant qu'un verre. Nos cœurs se sont tortillés comme de verre. Tu es aussi douce qu'une pantoufle de verre. Ta robe verte me rappelle cette soirée où tout a commencé. Tu as les yeux verts tel un courant d'air qui ferait tomber mon charme par terre. Ta voix d'hiver est si gelée que ma vitre en verre a cassé. À chaque fois que je te vois, je veux venir vers toi. Mais j'ai peur que tu me mettes un revers. Quand nous nous déciderons, nous parlerons ensemble. On brisera le verre qui nous sépare. Je te suivrai partout où tu iras, comme un nuage que porté par le vent. C'était l'histoire d'un poème en vers qui racontait une épopée. L'épopée d'un vers solitaire. Dans la terre, il peut le regarder. Tout le long, il se déplaçait doucement. Un peu dégoûtant. C'est son côté gluant. Parti d'un petit trou du jardin, il rampait en zigzag vers un pommier fleuri. Il vit un mancher et traversa l'allée en marbre et se fit écraser par la main d'un enfant qui jouait au ballon. Le verre pour boire, c'est fragile.
Parfois, ça se casse. Et après, il met à la poubelle. Un grand, un petit, un moyen, rond, l'autre carré, toutes les femmes. Mon préféré, ce sont les couleurs. C'est beau. La couleur verte désigne la nature, le bruit d'une grenouille sur un nénuphar, la promenade agréable dans les prés, la célébration d'une fête irlandaise, le buisson de mon jardin, le vase vert préféré de ma grand-mère, le vert des bambous, le reflet vert des yeux de ma mère, le vert tout un univers. Saluez, saluez, saluez. Non mais sur la scène, on vous voit pas sinon, sur la scène, Léo. Les cinquièmes, venez, les quatrièmes, venez, allez, venez saluer. Merci. Alors pour la suite, messieurs, dames, ce qu'il faut savoir, c'est que dans ce projet, ils ont aussi rencontré Arthur Thomas, un chanteur qui a fait The Voice il y a quelques années et qui les a aidés à poser leur voix, leur posture. Et donc je vous demande de lui faire un tonnerre d'applaudissements. Il va nous faire 4 de ses titres et les élèves vont danser sur le dernier de ces titres. Allez les élèves, encore quelques minutes et ce sera à vous pour le hip-hop. Je vous demande d'accueillir Arthur Thomas. Merci pour cette introduction. C'est bon, t'es prêt? Sinon je peux faire un petit... Alors Arthur Thomas est un passionné de musique depuis son plus jeune âge. Il est originaire de Longjumeau. Il fait ses premiers pas de chanteur avec le groupe Rock After Ivory, c'est ça? En 2017, il sort un premier album qui comporte 5 titres. Et en parallèle de sa carrière musicale et de ses concerts, Thomas est sélectionné pour participer à la saison 10 de The Voice. Toutes les vidéos sont maintenant sur YouTube. Ils peuvent aller voir. Tu vas avoir plein de likes d'un coup. Il ira jusqu'en demi-finale. Et depuis le 19 avril 2024, le premier album, Adrénaline, à retrouver partout quoi. C'est très complet, c'est Voilà. exactement ça. J'ai bien bossé. Merci. Merci. Merci beaucoup. Arthur Thomas. Merci, bonsoir. Alors comme vous pouvez le remarquer peut-être, j'ai une petite entorse. Donc on va faire comme on peut sur la guitare. J'espère que vous m'en voudrez pas trop ce soir. Two jumps in a week, I bet you think that's pretty clever, don't you, boy? Flying on your motorcycle, watching all the ground beneath you drop. You'd kill yourself for recognition, kill yourself to never ever stop. You broke another mirror, you turn it into something you are not. Don't lift me up, don't lift me dry, don't lift me up, don't lift me dry.
and drying up in conversation. You will be the one who cannot talk. And all your insides for the pieces. You just sit there wishing you could still make love. And they're the ones who'll spit at you. You won't be the one screaming out. When they're the ones who'll spit at you, you won't be the one screaming out. Don't leave me high. Don't let me dry. Don't let me high. Don't let me try. And it's the best thing that you've ever had, the best thing that you've ever